Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji báiyain, onorálla aijja añára ekkán uggúa koumor báiyor ekkán vidiyo loiyaré onorár muúntu házir óiyi. Tóile fura duniyair mazé zedún niki Ruáingga asé, inor hañsé, e manúiccúar hañsé ekkán manúiccúalla bóli ekkán onorálla añára vidiyo ainní báiyain. Onorá fottí ezzone vidiyo onoré céc foijjonto saibá, ar e vidiyo gán saiyaré onorá honó uggúa báiyain de háli áte manúiccúare fírai no diba, hás gorí báiyain. E manúiccúa bicí ehón siriyas, Kutufalong rifuzi kemfor mazé Bangladecór, hás gorí báiyain. Tóile e manúiccúar ehón bicí hálot bicí hóraf, hondilla hoilé e Haccó Bazar lóti nise ziyán niki eçé hospital asé, zedún hospital asé, iín beggúnottú besaráre juab de félaiye. Ar ibáttún uggúa dhoóñr fuain nái, ná górot mazé bou nái. E duwá fua asé e manúiccúattún. Tóile e manúiccúa ehón bicí hotí bicí musibotor hálot mazé báiyain. Ibáttún ehón fet fúli giyói, ibáre dase operecon goijjé manúic. Tóile fehénattún onorá biccác goríyo báiyain, mani añára íbar dháke aiyaré vidiyo gán goráiddiya. Tóile añáráre héndilla murubbi ókkolé hoiyé hísafe onorálla añára vidiyo gán loi aiccí, hás gorí onorá vidiyo gán saiyaré báiyoré fottí ezzone modot goríyoré acá gorír. Onorá e báibattún ki ki óiye dé yíannan muk zubani onorá fúno. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. Ó báiyain ókkol, añár tuáñra maya nai, baf nai, kiccú nai. Añí Bormat táki de ekela. Añí gura gura mane táki. Ar mane ki asé mane eçé báiyain. Aicíli añár uggúa báiyain dór, báiyain dór, zalai dór. Uggúa mosira bóli uggúa manúic asé. Tará zeddúr sáaijjo modot gorí, zeddúr goijjé, héddur duñraiyé te besara yar. Héddur zaga añí duñrí. Allah ye duñra bái. Duñri bái añáre beggún zuab di félaiye. Zuab di félaiye añáre seitan zaite añáre ehón añár fán háibolla tiyañ de manúic. Añár fuain de fán háibolla tiyañ de manúic. Añí félai diyí. Añí endilla siriyas ói fori. Ei ze eto dinor. Ei ze gura mac foijjonto nai, dun mera. Ar hoibar zeto zaga nai. Tóile onorár hañsé aiyán, onorár hañsé sila nai. Tuáñrar hañsé aiyán, rifuzi giya gorí de. Sáaijjo gorí de, sáaijjo sai de. Ki Allah hoilé. Tóile ar musolman báiyain, ar to Allah Rosul duizon bade. Tuáñra zodi añáre sáaijjo modot zodi gorí faro, tóile Allah añáre zana zodi beci gorí. Allah onorár zana Allah emni beci gorí dibo. Tuáñrar fuain zodi mori zagói, ze modot goré tar mori zagói, tóile tar fuain Allah modot gorí. Tóile bafe añáre Allah sai, tuáñra modot gorí fariba. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain, tuáñra modot goró, añárattú kessú nai. Añár bafe durot fori táke, añára kessú help goró. Beci gorib manúic. Tó báiyain, onorá dekór hálottin besarawar. E gura gura duwá fua asé. Tóile e fuawáye bappáre eri honó hás gorí nofarér, honó ekkán sóorit tái nofarér, hás gorí bappáre górot mazé eri. Tar toi ehón górot mazé fuainnottú maáiyo nai, hás gorí bicí ferecanir mazé báiyain. Onorá docolla de ekkur muza. Onorá kessú kessú sáaijjo gorí faredde óile manúicolla dhoóñr ekkán Allar gór mosjid bani diya hon sóab óibo. Acá gorír báiyain onorá fottí ezzone e báiyoré saiyaré añára eçé báiyor kontek lombor di zaiyum onoráre. Eskrinor mazé onorá kontek lombor gole dairek báiyor loi kol gorí onorá kessú, onorá zeddúr faro gorí hás gorí báiyain zeddúr modot goró. Tó báiyain duniyair mazé iín táibo de, añára hái felir hossá gorír, duniyair noháidde añára kessú nai, hossá nogorídde hossá kessú nai báiyain. Tóile báiyor fuainnún saiyaré, báiyor hálottan saiyaré onorá fottí ezzone modot gorí fari añára acá gorír. Tóile baki cúkuriya onorár, añárar vidiyo eddúr foijjonto saiyé de ónolla. Ar onorá zodi modot gorí nofaredde óile báiyain vidiyo aré ar uggúa báiyor hañsé cíyar gorí diba. Incáallah, Allaye onorar háyator mazé borkot dibo. Allar wasté, sodka zariyar wasté báiyor vidiyo onorá fottí zaga zaga cíyar goró. Assalamu alaikum warahmatullah.